axi nɔ gbɔn ma jɛ ǎ. É wɛ zɔ́n Vodún yɛhwe, axi mitɔn wá jɛ ɖo agba mitɔn sá fí égbé. Axi mitɔn wá jɛ ɖo yɛhwexɔ Vodún yɛhwe tɔn mɛ ɖo fí égbé. Hǔn mi ɖo Vodún yɛhwe, mǐ ɖo mi mɛ bǐ ylɔ́ wɛ, bɔ mi ná zé acɛ mitɔn mavɔ mavɔ, acɛ mitɔn kpinkpɛn, acɛ jǐ wǔ mitɔn wá dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí, bɔ Benɛ́ɛ to mǐtɔn ná dó mɔ fífá mavɔ mavɔ. Agɔnlin mǐtɔn ná mɔ fífá mavɔ mavɔ. Agɔnlin kɔ́vɛ́ e mɛ wɛ mǐ ɖe ɖo fí ɔ́ ná mɔ fífá mavɔ mavɔ. Bɔ xwé mǐtɔn lɛ́ɛ gbe, hwɛndo mǐtɔn ɖokpó ɖokpó lɛ́ɛ mɛ ná dó mɔ fífá mavɔ mavɔ. Vodún yɛhwe, ée mǐ ka ylɔ́ we ɔ́, mǐ ylɔ́ nǔ bǐ kpétɔ́, sɛ́bó, ajalɔ́nɔ, jǐɖótɔ́, doɖótɔ́, gblagada nɔ ma fún hɔn dó, mɛ e ɖó atin bó ɖó kan é. Mǐ ylɔ́ mɛ ɖaxó ɔ́ bó ɖɔ élɔ́ ní zé acɛ tɔn dó xwe élɔ́ jí, nú xwe élɔ́ ní nyí xwe sin nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ sí a? Ée mǐ ka jló ná byɔ́ Vodún hun ɔ́ xwé gbe ɔ́, kanlin ɖě ka ɖe nɔ ma nɔ nɔ agbo ma dó kpowun nɔ nɔ mɔ̌ kpowun nɔ byɔ́ xɔ xwé gbe ǎ é. Mǐ ɖo agbo dó ɔ́, mǐ wá jɛ lɛ̌gba kplé kpán jí ɖo ali ɔ́ tó, bó wá mɔ lɛ̌gba lɛ̌gba, tó lɛ̌gba, tó lɛ̌gba lɛ́ɛ bǐ kpó é kpó ɖo kpɔ́ sɛɛ, fá lɛ̌gba, hun lɛ̌gba, da lɛ̌gba, xi lɛ̌gba. Mǐ mɔ lɛ̌gba mǐtɔn lɛ́ɛ bó kan xwé byɔ́, bó ɖɔ tó lɛ̌gba, xwé élɔ́ mɛ ɔ́, é wɛ mǐ ɖo tɔ́xyɔ́ ɖaxó ayǐjɛ e ná sixú hɛn to ɔ́, bɔ xwe ɔ́ ná fá nú mǐ lɛ́ɛ ba yi. Bɔ lɛ̌gba kplé kpán ɖɔ nú mǐ ɖɔ lé mǐ ɖo tɔ́xyɔ́ ɖaxó ɔ́ ba yi ɔ́, mǐ ná zɔn tlélé bó jlɔ́ hwɛ. Bɔ nǔgbó ɔ́ tlélé ɔ́, mǐ yi ajoxwɛ ná ɖe kún sín to ɔ́ mɛ. Mǐ yi ayǐkúngban jí ɔ́, ayǐ nɔ ɖɔ lé mi wɛ wá jɛ fí nǔgbó bó nyí ayǐ ɔ́ nɔ. Ée mi lɛ́ɛ mi ka jɛ fí ɔ́, tɔ́xyɔ́ bǒ sín kpɔ́ wɛ mi sɔ́ bó lí to ɔ́ ná, bó mɔ ylɔ́ mì ɖɔ Hunnɔgán xɔ́sú Daví Kɛncesu. Un nɔ nyí vodúnnɔ, fɔn nɛ́ ɔ́, tradition nu wɛ nyɛ ɖe. Un ɖó vodún gěgé xɔ, atígalé wɛ a, mami wɛ a, kútɔ́ wɛ a, sakpata wɛ a, un ɖó bǐ dɔ̌. Donc 10 janvier ɔ́, azǎn ɖé wɛ bɔ mǐ mɛ e nyí vodúnnɔ lɛ́ɛ mǐ sixú wɔn gbeɖé ǎ. Mǐ ɖó ná wɔn ǎ parce que dǎgbó mǐtɔn lɛ́ɛ sín nǔ wɛ, bɔ mǐ ɖ'é wú, bɔ sinsɛn wá gba to bó jló ná sɔ́ vodún sín nǔ mǐdɛɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ xo dó kɔ́, bɔ mǐ ka ba bó ná se énɛ́ ɔ́ xá yě ɖěbǔ ǎ. Vérité ɔ́, nǔgbó ɔ́, mǐ mɛ vodúnnɔ lɛ́ɛ sí wɛ é ɖe. Donc mǐ ɖó ná ɖɔ nú mi ɖɔ tagba ɖěbǔ kún ɖ'é mɛ ó. Vodúnxwe ɔ́, nǔ wɛ nyí bɔ mǐ ɖo ɖuɖu wɛ, bɔ mǐ ɖo ɖuɖu wɛ. Ɖó mǐ bɛ́ din ɔ́, depuis 1992 wɛ è bɛ̌ ɖo Ouidah, ɖo Daa Soglo sín hwenu. Hǔn mǐ ka sɔ́ ba bónú vodún sín nǔ lě e è nɔ vɛ́ dó ɖɔ vodún ɔ́, awǒvi wɛ, azě sín nǔ wɛ ɔ́, vodún mǐdɛɛ tɔn nyí mɔ̌ ǎ. Byɔ́ nǔ ɖe vodún hun e kɔn mǐ ɖe ɔ́, é nɔ ná mɛ wɛ. Ɖo yi wɛ, azɔ̌ wɛ gblé dó we a, nǔ ɖěbǔ wɛ gblé, bɔ a wǎ bó wá mɔ vodún e sɛn mǐdɛɛ ɖe bɔ é xo gbe nú we ɔ́, é kpɛn ɖagbe jɛ́n ná mɔ. Donc vodún nyí awǒvi ǎ, mɛɖé ɖɔ énɛ́ ɔ́ ɖɔ hǔn bǔbú wɛ yě ɖe. Nyǐkɔ ce ɔ́ nɔ nyí Hwɛɖósi, bó nɔ nyí Sáklasi. Vodún wěwé wɛ ɖó alɔ ɖó ta ce. Hǔn vodún we ɔ́ bǐ sí nyí nɔ nyí Hwɛɖósi bó nɔ nyí Sáklasi. Égbé ɔ́, mǐ ka ɖo vodún hun ɔ́ sín xwe ɖu wɛ mǐ ɖe. Éeǒ, vodún hun ɔ́ nyí awǒvi ǎ mɛ, vodún hun ɔ́ nǔ ɖagbe wɛ mɛ. Bó ná wa ɖagbe nú vǐ, bó ná wa ɖagbe nú asi, bó ná wa ɖagbe nú tɔ́, bó ná wa ɖagbe nú nɔ, bó ná wa ɖagbe nú to ɔ́ bǐ. É wɛ nyí vodún hun ɔ́, nyí awǒvi ǎ, nǔ ɖagbe wɛ. É mɛ mǐ ɖe, mǐ ka ná nɔ mɛ káká hɛn yi gbɔ mavɔ mavɔ mɛ. Vodún ɔ́ jɔ wá mɔ wɛ hǔn, yɛ wɛ, è nɔ mɔ ní nukún wú ǎ mɛ, yɛ wɛ, bɔ a byɔ́ nǔ ɖé ná ná we. Ní a ɖǒ vǐ sín problème, a ɖě wá bɔ nǔ ma nukɔn yi ǎ, bónú a sɛkpɔ́ vodún ɖé, alǒ a ɖo yi bó yi jɛ vodún ɖé jí bó sɛkpɔ́ bɔ vodún nɔ xo ɖɛ nú we bó wa nǔ énɛ́ nú we ɔ́, a sɔ́ hwiɖée jó ɔ́, nǔ e ba é ɖe ɔ́ nɔ mɔ, bɔ alǎfíà nɔ ɖyɔ́ hwɛndo ɔ́ mɛ, bó nɔ ɖyɔ́ xwé ɔ́ gbe. É vodún nyí ɔ́ nɛ́, vodún nyí nyanya ɖé ǎ. Wǎn yí wɛ nyí vodún. Mɔ ɖɔ ma nyí wɛ zɔ́n bɔ è nɔ ɖɔ vodún nyí nyanya. Peut-être mɛ e ɖo vodún kɔn bó ɖo sinsɛn bó nyí vodún ɔ́ nɔ ɔ́, é sì ɖó jijɔ gblégblé ɖé. Bon, é ka hán ɖo fí ɖé ǎ. Fí ɖěbǔ bɔ è ɖi é ɔ́, ɖagbebatɔ́ kpó nyanyablótɔ́ kpó nɔ ɖe jɛ́n wɛ. Donc vodún tɔn mɛ kɛ́ɖɛ́ mǐ ná ɖɔ jí kpé vodúnnɔ lɛ́ɛ wɛ nyí gbɛtɔ́ nyanya, mǐ sì ɖɔ mɔ̌ ǎ. Xwé élɔ́ mɛ tɔn amǐsaxwé mǐ sɔ́ ɖó mɔ̌ ǎ, mǐ nɔ ɖu xwe ɔ́, mǐ nɔ bɛ́ nǔ lɛ́ɛ sín fí, mǐ nɔ ɖu ɖo fí ǎ, fí ɖé mǐ nɔ to ɖo fí, bó nɔ hu nǔ, bó nɔ xo ɖɛ, bó nɔ hu nǔ, bó nɔ bló, bó nɔ to mǐɖée, bó nɔ lɛ́ dó Kɔ́vɛ́ sín axi ɔ́, bó nɔ kplé ɖo sato ɖokpó, bó nɔ nɔ sato ɔ́, bó nɔ bló wiwa lɛ́ɛ bǐ ɖo sato ɔ́. Lě nɔ nyí gbɔn nɛ́ bɔ è nɔ xo nǔ bɔ vodún lɛ́ɛ nɔ ɖo asi jí bɔ to ɔ́ bǐ wɛ nɔ ɖo awǎjijɛ mɛ. Mais xwe élɔ́ mɛ xwe ɔ́ kpo azǎn yɔywɛ ɖé ɔ́, vodúnnɔ ce ɖaxó ɖaxó ɖé lɛ́ɛ gosín mǐ mɛ. Bɔ mɛ ɖě tíin bɔ lanmɛ tɔn nyɔ́ ǎ, bɔ un ɖɔ taɖi ɔ́ jɛ ayǐ ɔ́ avivɔ nɔ sin ɖe ɔ́, nǔ ɖo mǐ wú, bɔ temps nyɔ́ nú mǐ dín ǎ, bɔ mǐ ka ná ɖo wǎwá ɖó wɛ, mǐ ná ɖo zǐzá, mǐ kún si bló mɔ̌ ó ɖɔ donc mǐ ná sɔ́ xwe ɔ́ ɖó amǐsaxwé ɔ́ fí. Mais nǔ e ka nyí hwɛndo mɛ tɔn nɔ bló bǐ jɛ́n mǐ bló. Ɖó mǐ xo ɖɛ, mǐ hu nǔ. È ɖo amǐsa ɖo hun mísa bló wɛ. Hun mísa nɛ́ yɛhwenɔ mǐtɔn Hunzɛhwɛnɔnu bó bló din nɛ́. Bɔ atɔ́ mǐtɔn, dadá mǐtɔn Zexɛ jínjɔ́n ayǐ ɖo nɔ bó vlásá dó nǔ ɔ́. Bɔ vodúnnɔ axɔ́sú tɛnmɛ tɛnmɛ bǐ jínjɔ́n kɔn bɔ mǐ nɔ bó ɖo ɖiɖa e ká jɛ gan élɔ́ mɛ nɛ́. Nǔ e zɔ́n bɔ un wá wɛ nyí ɖɔ mi ná tunwun ɖɔ è nyí kan ɖó to nu ɔ́, è kpa acɛ nú nǔ e ɖo to ɔ́ mɛ bǐ wɛ. Lě e mǐ kpa acɛ nú malɛnu ɔ́, mɔ̌ jɛ́n mǐ kpa acɛ nú sinsɛnnɔ, mɔ̌ jɛ́n mǐ kpa acɛ nú nɔví mǐtɔn katolíka lɛ́ɛ. Hǔn mǐ bǐ gɔ́n jɛ́n mǐ ka nɔ gbɔn. Hǔn mǐ si se ɖɔ vodúnnɔ lɛ́ɛ ɖo nǔ bló wɛ bó ná gɔn fí ǎ. È ylɔ́ mǐ ɔ́, mǐ ɖó ná wá, bó ná nɔ yě gúdo bó ná xlɛ́ yě ɖɔ ɖě toví wɛ élɔ́ nyí, bó ka ná lɛ́ byɔ́ yě ɖɔ ɖě è ní xo ɖɛ dó to ɔ́ jí. Ɖó to ɔ́ ma fá ǎ, vodúnnɔ lɛ́ɛ sixú sɛn vodún ǎ, vodúnsi sixú sɛn vodún tɔn ǎ. È ní xo ɖɛ bónú Kɔ́vɛ́ to ɔ́ ní fá, è ní xo ɖɛ bónú jǐ ní ja, bónú jǐ ní jɛ, è ní xo ɖɛ dó nǔ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó jí, bónú to ɔ́ ní fá, bónú nukɔnyiyi ná tíin nú Kɔ́vɛ́ ɔ́. Ɖó to ɔ́ fá é ná fá, cóbɔ vodúnnɔ lɛ́ɛ ná nɔ mɛ. To ɔ́ fá é ná fá, cóbɔ mɛ bǐ ná nɔ mɛ. Énɛ́ un ka wá fí din ɔ́, un wá mɔ ɖɔ yě bǐ sésé wá, mɛ e hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ kplékplé bó wá, bó nɔ fí, bó ɖo fí. Hǔn mǐ dó gbe nú yě, bó mɔ ɖɔ ɖé mǐ ɖě mǐ ko ɖɔ gbɔn ɔ́, ɖɔ mɔ̌ jɛ́n ná nyí gbɔn, mǐ ɖo gǔdo yětɔn.